ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ 8 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ 5 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔꯠ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯃꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ 8 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯨꯛ ꯄꯟꯗꯨꯞ 12 ꯄꯗ 33 ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯦ ꯏꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ 마부 할리버싱기다막다 하이자바니 아두가 어묵 마시기 와파마시나 아이제야 반둡 양카이 혼도이 바다 따라니 토야두다 마이저워시나 하이독 람바싱아도 통키바니 아니 슈바다 룩 반둡 군 혼도이 바다 니푸 혼도이 아두다 잉시 아이나 낭온다 탕의 생나 하이리바니 ngasi nang aiga loinana paradise ta laiminagani masidasu siramdai gi matamda oirasu kanagumba mioi amana cross adubu jisu gi I adubu thajaduna pungning sengna honglabadi mahakna soidana sarga changba phangani haibase mahakpu kanbigani haibase asigi wafam asina takpi bani ahum subadadi johan pandub taramapan kuntaruk tada yengsi jisuna mama amasung manakta lepliba ibungona nungsiba sebok uraduna mama da hai he nupi yengu nachanipa awa anagi amadi siramdai gi matam adudasu jisuna masi haibagi maramdi aikhoina su awa ana nanglaba matamda aigi imung manungi natraga isorgi singlupki matangda isa isada ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯥꯏꯇꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯥꯊꯤ ꯄꯟꯗꯨꯞ 18ꯒꯤ 93 ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯄꯟꯁꯨꯕ ꯄꯨꯡ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯦꯂꯣꯏ ꯑꯦꯂꯣꯏ ꯂꯃꯥ ꯁꯕꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ 이붕어나 아이부 까리기 훈독피버게 ताइबंगपानगी पापकी पोलुमपुदुना उसिन ओइबगी मरमना ईश्वरना जिसुबु मतोमता थादोकपिबदुदा मसिगी वफम असे महांगना मपादा हाइजबनी मतमसिदा ईश्वरगी खुसेम ओरिबा पुमना मगनसु अवांग मसिगी अवाबसे खांखी नुमिनसु मागी मंगालदो पीखिदबनी मंगासुबददी जॉन 18गी 19दा जिसुना थबक पुमनमक लोरे हाइबा खंगदुना शास्त्रदो थुंगनबा हाइ आई खौरांगी अवाना मतम अदुदसु जिसुना महाकी मसागी मरमदा शास्त्रगी मफम तोंगान तोंगानबदा हाइरंबा वाफमसिंग अदुगा लाइसोलेशन नंबर 94गी 19दा हाइरंबा सिंग अदो मधु महाकना काउदबनी मधु सिंगदो थुंगहननबा महाकना होटनाखी अखोइदी अवाना ताबा मतमदा शास्त्रगी वहाइसिंग अमदि ईश्वरगी याथंगना चिंगबसे अखोइ अमत्ता निंगसिंगदबनी तरुक सुबदा जोहान 18गी 30दा जिसुना असिनबा मही लौरगा हाइ लोइरे माइचौसिंगना हारंबा वाहिसिंग मपा ईश्वरना माउंदा सिनबा थबकसिंग अद पुमनमक चिथादना पांगथोकले हाइबदु जिसुना खंगबगी मरमना मागी थबकतो लोइरे हाइना हाइबनी अरोइबदा 8 सुबदा लुक 19गी 93 जिसुना अवांगबा खोंजेनना लाउरगी हे इपा इथवाई इबुंगोगी खुत्ता सिनाजरे असि हारमलगा इबुंगोना मथवाई थाखरे मसिगी वफमसे हाइबगी मरमदी जिसुना हाइबसे इपा अइना ताइबंग पापी सिंगीदमक्ता याव मचागुमना अइना उसिन ओइदुना सिबसे नहाकना लौसिन बियु हाइदुना महाकना मपादा हाइजबनी अदुना
Jisu Kristana tawramba thabak sing ase mahaki maramda maichau singna haidok lamba wahi sing adu mapung phan bani aduna nang aina su ishor gi wahi sing ase induna thabak oina pangthokpa matam aduda ishor gi bor magi thaujal adu phangda bani haiba se koi ningsing si mathang asidadi Jisuna sibada thokiba angakpa thaudok manga adugi matang adu amuk yamna tenba mawong dei koi yengminasi mathi pandup kun taret ki nifu manga dagina yankhai phawba masigi matang si parabadi masigi pada tara asida haibadi pada nifu manga dagina yankhai masigi pada tara asida masida angakpa thaudok manga du yauri madugi matang adu khoi yengsi ahan badadi laibak pumba mamle masi chaurangna ayuki numit yungba matamdagi nungthilgi pung ahum taba matam asi phawbasini masigi matang asisu Amos maichau Amosna mahaki lairik pandub nipan gi pada mapan aduda mahakna mangjona na phongdok lambasing ado thungkhibani aduna asengba yaw macha oiba mahakna mioiba aikhoigi papki amamba thabaksing asigidamakta usin oibiba shaitanbu mahakna chairak piba asing matam asida laibak pumbase isorna mamhankhibani maramdi shaitangi amambagi thabak adu Jisuna sibasidagi manghankhibani aduga anauba mangalgi punsi ama hauhanbibani masi matang sida aikoina khudam oina hairabada aikoigi khongda tingkhang ama changbada yamna nai chatpadashu nai adubu chatkraba matung dagidi awaba natraga anaba pumba phai aduna Jisuna siba matam asida mahangna amambagi thabak asibu matam pumbagi oina maithiba piba matam asida laibak pumbase mambani aduga amaromdana asumna so aikoina khanba yai madudi sembiba mapu ibungogi awabadu mahangna semkhraba khusem mayam asina yengba ngamdabadagi aduga numitna su magi mangal amadi maisa do pikhidabani maramdi mahakpu sembiba numit tha amadi mahosagi oiba khusem mayam asibu sembiba ibungo mahakna nungsa maisada awaba khangbado uba ngamdaba madugi maramdagi numitna magi mangal amadi maisa se pikhidabani hana so aikoina lawba yabani ani subadadi ningna sangi asengba maphamgi maikhan pi ado mathaktagi makha phawba ani thokna sagaire marupsing aikoina khangi khanduna leiriba maikhan pi ama segaiba taradi khalliba pi ado makhadagi segaiba hauraga mathak lomda segaiga dabani adubu asengba mapham asigi pi adudi maikhan pi adudi asungna segaiba natti mathaktagi segairakpagi maramdi Jisuna haibadi mathak lomdagi sargadagi thaurang tobiba isorgi manakta changba yaba lambini haibadi asengba mapham aduda athoiba purohitna i pusinduna chahida amuk khakta changba yabado haujiktagidi micham amanasu asengba mafam aduda changduna isorga tattana wari sanaba khurumjaba yarani haina haibani maramdi athoiba purohina sangagi ina nattana Jisu masamaki hakchang adu maikhan phigumna segaijaduna masamaki igi mapana haibadi Jisugi mapana aikoina manung ithang thangba asengba mafam aduda changba phangjabani mapu ibungoga tattana unajaba yanaba magi nakta yauba yaba mawongda aikoigi athoiba purohitlen Jisuna aikoigi pa pumba lakadaba jugjukta lakadaba matam pumbagi oina kokpirabani aduga sargada changba yaba lambi ado mahang asumna thaurang tawbibani ahum subadadi laipaksu nikle haibasini kanagumba miyo amana sibada laipak nikpa haibase masi angakpani aduna Jisuna sibasida laipakna niktuna joar habasi karigino
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯅ ꯆꯦꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯈꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯅ ꯄꯥꯞꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯤꯕ ꯋꯥꯂꯦꯞꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯀꯦꯟꯅ ꯑꯕꯦꯜꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯖꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯦꯜꯒꯤ ꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕ ꯆꯦꯈꯥꯏꯕ ꯅꯤꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣ ꯄꯟꯗꯨꯞ 9:22 ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯄꯨꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯍꯦꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯥꯋꯦꯛ ꯅꯥꯎꯊꯤꯟ ꯐꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯁꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯁꯤꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯦ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯥꯏꯖꯦꯌꯥ ꯄꯟꯗꯨꯞ 23:19ꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯄꯅꯤ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯆꯩꯕꯗ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯁꯤꯍꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ 5 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ 9 ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯪꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯥꯃꯦꯟ